1914 yılından beri devam eden 1. Dünya Savaşı, 1918 yılına gelindiğinde Osmanlı ve müttefiklerinin yenilgisiyle sonuçlandı. Osmanlı Devleti, Çanakkale Savaşı'ndaki başarılı savunması, Irak'taki Kutlu-i-Amare'de İngiliz ordusunu kuşatıp esir alması, savaş sonlarına doğru Kafkasya cephesinde başarılı olmasına rağmen Filistin cephesinde İngiliz ordularına karşı Nablus hezimetine uğramıştı. Bu Nablus hezimeti bozgundan sonra Liman Forzandes komutanlıktan istifa etmişti. Yerine ise padişah tarafından Mustafa Kemal Paşa atanmıştı. 1 Ekim 1918'de Şam, 16 Ekim 1918'de Hama ve Humus, 25 Ekim 1918'de ise Halep'te kaybedildi. 8 Ekim 1918 tarihinde İttihat ve Terakki hükümeti istifa etti. Talat Paşa, Cemal Paşa ve Enver Paşa yurt dışına kaçtı. Bütün bu yaşanan olaylardan sonra 30 Ekim 1918 tarihinde Mondros Mütarekesi imzalandı. Böylelikle Osmanlı hükümeti yenilgiyi kabul etmiş oldu. Bu imzalanan ateşkes antlaşması çok ağır maddeler içermekteydi. 25 maddeden oluşan bu ateşkes antlaşmasının bazı maddeleri şu şekildeydi. Çanakkale ve İstanbul boğazları açılacaktı. İtilaf devletlerinin savaş esirleri ve Ermeni esirler geri verilecekti. Sınırların korunması ve iç güvenliğin sağlanması dışındaki Osmanlı ordusu terhis edilecekti. Osmanlı'nın bütün savaş gemileri teslim olacaktı. Demir yolları ve ticaret gemileri İtilaf devletlerinin emrinde olacaktı. Toros tünelleri İtilaf devletlerince işgal edilecekti. Antlaşmanın 24. maddesi ise şu şekildeydi. Vilayet-i Sitte denilen 6 ilde bir karışıklık çıkması durumunda buralar işgal güçlerince işgal edilebilecektir. Antlaşmanın 7. maddesi İtilaf devletlerine güvenlikleri gereği istedikleri yerleri işgal etme hakkı tanıyordu. Antlaşma imzalanır imzalanmaz İngilizler 15 Kasım 1918 tarihinde Musul'u işgal ettiler. Daha sonra hızlı bir şekilde işgaller devam etti. ...6 Kasım'da Boğazlar silahsızlandırıldı. 7 Kasım'da işgalciler Çanakkale'den geçti. 13 Kasım 1918 günü ise İstanbul resmen İtilaf devletlerince işgal edildi. Bu esnalarda Mustafa Kemal Paşa Adana'dan İstanbul'a gelmişti. Geldiğinde ise o tarihi sözünü söylemişti. Geldikleri gibi giderler. Anadolu ve Rumeli'de halkın başlattığı direnç hareketleri başlamıştı. Kuvayi Milliye adı verilen bu dirençlerin amacı Doğu illerin Ermenilere, Ege bölgesindeki bazı yerlerin Yunanlara ve Adana yöresinin Fransa kontrolündeki Suriye'ye verilmesini öngören girişimlere karşı mücadele etmekti. 1919 yılının başlarından itibaren Kuvayi Milliye adıyla silahlanan bazı gruplar Ege ve Karadeniz bölgesinde Rumlara, Güneydoğu'da ise Ermenilere karşı çatışmalara girdiler. Bu grupların çoğu 50 ila 200 kişilik düzensiz kuvvetlerden oluşmaktaydı. 1919 yılının Şubat ayında İtilaf İşgal Kuvvetleri Yüksek Komutanı Edmund Allenby, Anadolu'da asayişi sağlamak ve teslim olmamış olan Ali Fuat Paşa komutasında Ankara'daki 20. Kolordu ve Kazım Karabekir komutasında Erzurum'daki 15. Kolordu'nun teslim olmalarına ikna edilmeleri amacıyla üst düzey bir Türk komutanın özel yetkilerle donatılarak Anadolu'ya gönderilmesini önerdi. Bunun üzerine 15 Mayıs 1919 tarihinde Mustafa Kemal Paşa, 9. Ordu Komutanı ve Anadolu Genel Müfettiş sıfatıyla Padişah 6. Mehmet Vahdettin tarafından Anadolu'ya gönderildi. Mustafa Kemal Paşa'nın Anadolu'ya gidişinden hemen önce İzmir Yunanlarca işgal edildi. İzmir'in işgal edilme düşüncesi 1919 yılının Şubat ayının ortalarında Yunanistan Başkanı Venizelos'un önerisiyle Birleşik Krallık Başkanı Lloyd George tarafından ortaya atıldı. İzmir'in işgali Paris Barış Konferansı'nda alınan kararla ortaya çıktı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Wilson ise bu öneriye kesinlikle karşı çıkmıştı. Fakat İzmir'in işgali düşüncesine 25 Mart'ta daha esnek bir tavır benimsemişti. 7 Mayıs'ta Yunanistan, Birleşik Krallık, Amerika Birleşik Devletleri ve Fransa donanmaları İzmir'e gönderildi. İzmir'in işgali kansız başlamıştı. İzmir'deki Osmanlı ordusu hareketsiz kaldı ve Yunanlara teslim oldu. Yunanlar ilk işgal gününden birçok Türk askerleri ve vatandaşları öldürdüler. İzmir'de bulunan Türk halkı Anadolu'ya göç ederek milli mücadeleye katıldı. Şimdi Mustafa Kemal Paşa'ya geri dönersek, Mustafa Kemal Paşa 19 Mayıs 1919 tarihinde Bandırma vapuruyla Samsun'a gelmişti. Bu tarih Kurtuluş Savaşı'nın başlangıç tarihi olarak kabul edilmektedir. Mustafa Kemal Paşa ilk önce Samsun'dan Havza'ya geçti. Havza'da bazı bildiriler yayınlandı. Bunlar şu şekildeydi. İşgallere karşı protesto mitingleri yapılacak. Yapılan bu mitingler esnasında azınlıklara kötü davranılmayacak. İstanbul hükümetine ve İtilaf devletlerine işgalleri kınayan telgraf çekilecek. Milli cemiyetlerin faaliyetleri sağlanacak. Bu yapılan genelgeyle ilk kez milli direniş uyandırılmıştı. Halk dış ve iç düşmanlara karşı beraber hareket etme yönünde uyandırılmıştı. Mustafa Kemal Paşa yaptığı bu çalışmalardan dolayı İstanbul'a geri çağrılmıştır. Fakat kendisi bunu kabul etmeyerek görevinden istifa etmiştir. Amasya'ya doğru harekete geçmiştir. 22 Haziran 1919'da Mustafa Kemal Amasya'ya geçti.
Burada alınan kararlar ise şu şekildeydi. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumlulukları yerine getirmemektedir. Bu da milletimizi yok olmuş gibi göstermektedir. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Ayrıca 23 Temmuz'da Doğu illerin adına Erzurum'da bir kongre toplanacağından bahsedilmiştir. Anadolu'nun en güvenli yeri olan Sivas'ta da milli bir kongrenin toplanması kararlaştırılmıştır. Böylelikle milli mücadelenin başladığı resmen duyurulmuştur. Mustafa Kemal Paşa bunun üzerine İstanbul'a tekrar çağrılmıştır. Fakat o 23 Temmuz'da Erzurum'da bir kongre toplamıştı. Bu kongrede alınan kararlar ise şu şekildeydi. Manda ve himaye ilk kez reddedilerek ulusal bağımsızlığın koşulsuz olarak gerçekleştirilmesine karar verilmiştir. Temsil heyetinin kurulacağından bahsedilmiştir. Başkanlığını Mustafa Kemal'in yaptığı 9 kişilik bir temsil heyeti oluşturulmuştur. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasına kadar temsil heyetinin görevi devam edecekti. İstanbul hükümeti ve İtilaf devletleri Mustafa Kemal'e yine engel olmaya çalıştılar. Buna rağmen 4 Eylül 1919'da Sivas Kongresi toplandı. Bu kongrede alınan bir kararla bütün cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirildi. 22 Ekim 1919'da yapılan Amasya Protokolü İstanbul hükümeti ile temsil heyeti arasında gerçekleşti. Bu yapılan görüşmelerin sonunda İstanbul'da Mebusan Meclisi'nin açılmasına karar verildi. 12 Ocak 1920'de İstanbul'da son Osmanlı Mebusan Meclisi toplandı. 17 Ocak 1920'de oy birliğiyle 6 maddelik Misak-ı Milli kabul edildi. İtilaf devletleri Misak-ı Milli'nin kabul edilmesinden sonra da Sevr Antlaşması'nı Osmanlı hükümetine kabul ettirmek amacıyla 16 Mart 1920'de İstanbul'u ikinci kez işgal ettiler. Buna rağmen 18 Mart'ta toplanan meclis İtilaf devletleri tarafından basılınca Padişah Vahdettin tarafından meclis 11 Nisan'da dağıtıldı. Mebusan Meclisi'nin feshedilmesinden sonra da yeni bir meclis Ankara'da 23 Nisan 1920 tarihinde Mustafa Kemal önderliğinde toplandı. Böylelikle Ankara hükümeti ortaya çıkmış oldu. Bu Büyük Millet Meclisi'nin başkanlığına 24 Nisan'da Mustafa Kemal seçildi. 1920 yılında ülkenin her yerinde ayaklanmalar başladı. Bu ayaklanmaları önlemek ve diğer başka nedenlerden dolayı 18 Eylül 1920'de İstiklal Mahkemeleri kuruldu. Bu çıkan isyanlardan bazıları Anadolu topraklarının bir bölümünde yeni bir devlet kurmayı amaçlayan, bazıları ise saltanat ve hilafet yanlısı olan kişiler tarafından çıkarılmıştı. İsyanlar bastırıldı. Ülke içindeki Ermeni ve Rumların dış destekli isyanları da büyümeden bastırılabildi. 10 Ağustos 1920'de İtilaf Devleti ile Osmanlı Devleti arasında Sevr Antlaşması imzalandı. Antlaşmanın yürürlüğe girmesi için önce Mebusan Meclisi'nin antlaşmayı görüşüp kabul etmesi, sonra da imzalamak üzere padişaha göndermesi gerekiyordu. Fakat antlaşma imzalanırken Mebusan Meclisi kapalı olduğundan dolayı antlaşma mecliste görüşülemedi. Haliyle 6. Mehmet'in önüne de gelmedi. Ankara hükümeti de antlaşmayı sert bir bildiriyle kınadı. Antlaşmayı imzalayan kişileri 19 Ağustos 1920 tarihinde vatan haini olarak ilan etti. Bunların arasında Sadrazam Damat Ferit Paşa da bulunmaktaydı. Kazım Karabekir Mondros Ateşkes Antlaşması'na rağmen elinde olan 15. Kolordu'yu terhis etmemişti. Bu orduyla 28 Ekim'de harekete geçen Türk kuvvetleri Doğu'da Ermenileri 10 gün gibi bir sürede yenilgiye uğratmayı başardılar. 3 Aralık'ta imzalanan Gümrü Antlaşması'yla Türk-Ermeni sınırı çizilmiş oldu. İlk defa düzenli ordu kuruldu. Yapılan 1. İnönü Savaşı'nda Yunanlar durduruldu. Daha sonra Londra Konferansı düzenlendi. İstanbul hükümeti ve Ankara hükümeti bu konferansa çağrıldı. Konferansta Sevr Antlaşması'nın yumuşatılmış hali sunuldu. Türk delegeler buna şiddetle karşı çıktılar. Söz sırası Sadrazam Tevfik Paşa'ya gelince şunları söyledi. Ben sözü Türk milletinin gerçek temsilcisi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi delegesine bırakıyordum. Bu sözüyle konuşma yetkisini Bekir Sami Bey'e bıraktı. Böylece İtilaf devletler her türlü görüşmeyi Türkiye Büyük Millet Meclisi heyetiyle yaptı. Türkiye Büyük Millet Meclisi delegeleri Misak-ı Milli'ye dayanarak Sevr Antlaşması'nı hiçbir şekilde kabul etmediklerini dile getirdiler. Şiddetli tartışmalardan sonra konferans sonuç alınamadan dağıldı. Yunanlar saldırı için tekrar hazırlıklara başladılar. 16 Mart 1921'de Rusya ile Moskova Antlaşması imzalandı. Kars ve Ardahan Türkiye'ye, Batumsa Ruslara bırakıldı. Yunanlar tekrar ilerlediler ve tekrar Türkler tarafından durduruldular. 10 Temmuz 1921'de Türkler Yunanlara saldırdı. Fakat Kütahya-Eskişehir Savaşı adıyla anılan bu savaş Yunanların galibiyetiyle sonuçlandı. Bunun üzerine Türkler Sakarya Nehri'nin doğusuna çekildiler. Böylelikle Ankara hükümeti daha saldırı için ordunun hazır olmadığını anladı. 7 Ağustos 1921'de Tekalife-i Milliye emirleri yayınlandı. Bu emirlerdeki amaç halkın orduya destek sağlamasıydı. Yunanlar ilerlemeye devam etti. Mustafa Kemal ise "Hatt-ı müdafaa yoktur, sath-ı müdafaa vardır. O satıh da bütün vatandır. Vatan her karış toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça terk olunamaz" tarih sözünü söylemiştir. Yunanlar geri itildi. Bunu gören Fransızlar Ankara Antlaşması'yla geri çekildiler.
Mustafa Kemal yaklaşık bir yıl sonra 19 Ağustos 1922'de Ankara'dan Akşehir'e geçip 26 Ağustos 1922'de düşmana karşı taarruz emrini verdi. 30 Ağustos 1922'deki Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nde başarılı olmasıyla Yunanlar geri itildi. Mustafa Kemal, "Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri" tarihi emrini verdi. 1 Eylül'de Türk ordusunun takip harekatı başladı. Türk ordusu 9 Eylül 1922'de İzmir'e girdi. Yüzbaşı Şerafettin Bey İzmir Hükümet Konağı'na, 5. Süvari Tümen'in öncüsü Yüzbaşı Zeki Bey kumandanlık dairesine, 4. Alay Komutanı Reşat Bey de Kadife Kale'ye Türk bayrağını çekti. Yunan askerler denize döküldü. Böylelikle Kurtuluş Savaşı'nın askeri kısmı zaferle sonuçlandı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Süvari Kolordusu Fahrettin Altay komutasında kuzeye doğru yöneldi. Birkaç gün sonra Birleşik Krallık işgalindeki Çanakkale Boğazı karşısında mevzilenerek İngilizlerin çekilmeleri için ultimatum verdi. 15 Eylül'de Başbakan David Lloyd George başkanlığında toplanan Birleşik Krallık kabinesinin Liberal Partili bazı üyeleri bu teklifi reddettiler. Ancak Britanya halkının sert tepkileri üzerine 11 Ekim 1922 tarihinde Birleşik Krallık ile Ankara hükümeti arasında Mudanya Ateşkes Antlaşması imzalandı. Doğu Trakya ve Boğazlar savaşılmadan Türklere verildi. Daha sonra Lozan Konferansı'na barış antlaşması için hem İstanbul hükümeti hem de Ankara hükümeti çağrıldı. Bunun üzerine 1 Kasım 1922 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi saltanatı kaldırarak 623 yıllık Osmanlı İmparatorluğu'na son vermiş oldu. Böylelikle Lozan Konferansı'na sadece Ankara hükümeti katılacaktı. Mustafa Kemal Lozan'da doğuda Ermeni yurdunun kurulmaması gerektiğinden, Misak-ı Milli'den ve kapitülasyonlardan kesinlikle taviz verilmemesi gerektiğini belirtti. 20 Kasım 1922 tarihinde İsviçre'nin Lozan şehrinde konferans toplandı. Türkiye heyetinin başında İsmet Paşa ve Rıza Nur Bey bulunmaktaydı. 4 Şubat 1923'te konferans herhangi bir karar almadan dağıldı. 23 Nisan'da konferans tekrardan toplandı. Nihayetinde 24 Nisan 1923'te Lozan Barış Antlaşması İtilaf Devletleri ile Türkiye arasında imzalandı. Bu antlaşmada alınan kararlara göre Türkiye-Suriye sınırı Ankara Antlaşması'nda çizilen sınır olarak kabul edildi. Türkiye-Irak sınırı Musul üzerinde anlaşma sağlanamadığı için bu konuda Türkiye ile Birleşik Krallık kendi aralarında görüşüp anlaşacaklardı. Bu anlaşmazlık ileride Musul sorununa dönüşecekti. Türk-Yunan sınırının Mudanya Ateşkes Antlaşması'ndaki şekliyle kabul edildi. Meriç şehrinin batısındaki Karaağaç İstasyonu ve Bosnaköy savaş tazminatı olarak Türkiye'ye verildi. Bozcaada, Gökçeada ve Tavşan Adaları Türkiye'ye, diğer Ege adaları Yunanlara bırakıldı. Türkiye-İran sınırı Osmanlı ile Safeviler arasında imzalanan Kars-Şirin Antlaşması'na göre belirlenmiştir. Kapitülasyonlar tamamıyla kaldırılmıştır. Osmanlı'nın borçları Osmanlı'dan ayrılan devletler arasında paylaşıldı. İtilaf devletleri de 1. Dünya Savaşı nedeniyle istedikleri savaş tazminatından vazgeçtiler. Boğazlar konusunda geçici bir çözüm getirilmiştir. Buna göre askeri olmayan gemi ve uçaklar barış zamanında boğazlardan geçebilecekti. Boğazlar askerden arındırılıp geçiş sağlamak için başkanı Türk olan uluslararası bir kurul oluşturuldu. Bu karar 1936 yılında imzalanacak olan Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ne kadar sürmüştür. Kıbrıs İngilizlere bırakılmıştır. Böylelikle Kurtuluş Savaşı'nın siyasi bölümü de Lozan Barış Antlaşması ile zaferle sonuçlanmıştır. 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet ilan edilerek yeni Türk Devleti resmen kurulmuş oldu. Bu yeni kurulan Türk Devleti'nin yönetim biçimi Cumhuriyet oldu. Adı ise Türkiye Cumhuriyeti olarak belirlendi. Mustafa Kemal Atatürk de Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı oldu.